付きの荷物、ベビーカーなどは動かないよう十分ご注意ください。次は小国の森、小国の森です。Thank you for taking the Hakone Kazan line. This train is bound for Hakone Yumato. The Kazan train will descend a steep slope from this point. If you have any luggage on casters, please ensure that it does not move. The next stop is Shokoku no Mori, OH56. まもなく小国の森、小国の森です。お降りの際はホームと電車の間が離れておりますので、お足元にご注意ください。小国の森美術館においでのお客様はこちらでお降りください。We will soon be arriving at Shokoku no Mori, OH56. When disembarking, please mind the gap between the platform and the train. Passengers for the Hakone Open Air Museum should get off here. 扉が閉まります。ご注意ください。足元にご注意ください。次は小涌谷です。お出口は左側です。The next stop is 小涌谷 OH55. The doors on the left side will open. これより箱根湯本までの間、沿線のご案内をしながら参ります。まもなく左下に見えてまいりますのが小国の森美術館でございます。館内にはピカソ、ロダン、ヘンリー・ムーアなどの世界的にも有名な作品が数多く展示されております。小涌谷温泉場は桜とツツジの名所として知られております。また小涌谷駅より徒歩15分ほどのところに千筋の滝がございます。まもなく小涌谷です。お降りの際はお足元にご注意ください。お出口は左側です。小涌谷温泉、芦の湯、箱根町方面においでのお客様はバスにお乗り換えです。We will soon be arriving at 小涌谷 OH55. Please watch your steps as you disembark. The doors on the left side will open. Passengers for 小涌谷温泉、芦の